E piki haere ana te tokomaha o ngā kaitākaro poitarawhiti o te motu e matatau ana ki te reo Māori. E hua ake ana tēnei i ētahi tino kaitākaro o te motu e whakamānawa nei i te whai a Poitarawhiti Aotearoa kia horapa tō tātou reo ki ngā kapa whai mana nui o te motu. Kai a Rāniere Harrison te roana atu o ngā whakamahuki. E kīia ana ko te reo kia tika ko te reo kia rere, e ko te reo Māori kia paoro i ngā kōti netipōro o te motu. Ngā karu, like, tenei, or penei. He reo Māori tērā. Oh, ai, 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 like, homai te, he tērā poro, or, ai, but korekau ngā secret code. Ehara i te kōrero muna, engari kē ko te kaha kōrerotia mai o tō tātou reo i waenga i ngā kapa poitarawhiti o te motu. Whakahaerehia ana te Cadbury Series ki Ākarana i Aianeina, ka mutu ko te aroā kapa tēnei te haere nei, me tō tātou reo. Hoi anō, rātou e noho ki tuawhenua me kī, e pā, e noho pātata atu ana ki ō rātou kaumātua, nē, kei te whakatupuria ki runga i te marae. Ana, kei te mauria mai e rātou ērā akoranga, ērā tikanga, me te mita ake o tō rātou ake kāinga ki waenganui i a mātou. Horekau i whakawhāiti nui hoki ngā kaitākaro tāne nahenahe. E, ko ngā rarauhe hiriwa kōrero Māori o te wā ko Te Paea Selby-Rickit rāua ko Maia Wilson. Nā ko te whakahau kua eke pea te wā e kōkiritia mai ai e tātou tētahi reo motuhake mō runga i te kōti. Mēnā he wāhi kia purua tērā kei roto i tō tātou whakataetae mō tēnei taumata, ki ōku nei whakaaro ko tērā tētahi mea, tētahi mea hou, tētahi mea āhua rerekē, engari he mea ka taea mātou te te ū ki tērā kaupapa. Haunga anō rā te poi tarawhiti kai taumata kē anō te whai wāhitanga mai o tō tātou reo. Ka kimi ngā, ngā mea, um, i roto i tōku ngākau. Um, kāhore au te tupu, uh, i roto i te ao Māori, um, i roto i tōku tamarikitanga, enga, engari, uh, ko te mea nui ki au, me, me ako te reo Māori. Ko, koinei te wā ki te ako te reo Māori. E haere tonu nei ngā tātāwhāinga a te pō nei. Ko te kakari a te kapa tāne ki ngā rarauhe hiriwa i mua i tā rātou takatū atu ki ngā whakataetae hoa whenua a Ainita Tāke nei. E ai tā rātou, horekau kē rātou mō te takoto noa. He āhuatanga whawhai tērā e puta ana i a mātou. Āhuatanga Māori tērā. He āhuatanga Māori, tika tāu. He āhuatanga Māori, reo Māori anō hoki, e ao katoa wā rātou mahi. Rāniera Harrison, Te Ao Mārama.